Jumpa lagi dengan channel Soekarno Karno, channel yang menginformasikan hal-hal yang sederhana yang ada di sekitar kita menjadi luar biasa karena tahu ilmunya. Kali ini saya akan berbagi informasi yang cukup menarik tentang 5 herbal yang ampuh untuk meredakan batuk yang bisa kita coba. Di tengah pandemi COVID-19, kita harus menjaga kesehatan dengan lebih keras. Sebab virus lebih mudah menyerang tubuh kalau tubuh dalam keadaan lemah atau drop. Termasuk bila kita menderita batuk, kita harus cepat mengatasinya. Nah, berikut ini saya akan menjelaskan 5 bahan herbal yang mampu meredakan batuk dengan cepat ya. Bahan pertama yang ampuh untuk meredakan batuk dari bahan herbal adalah kencur. Bahan herbal yang satu ini sering dikonsumsi oleh para penyanyi sebelum mereka tampil. Hal ini dikarenakan kencur bisa membantu menjaga kondisi pita suara yang ada di tenggorokan. Kencur ini banyak dikonsumsi karena mampu melegakan tenggorokan ketika kita terserang batuk. Untuk cara mengkonsumsinya, kita bisa membuat dari teh kencur ini ya. Bahan herbal yang kedua yang ampuh untuk meredakan batuk adalah akar kayu legi. Batuk ini terbagi menjadi dua, yaitu batuk kering dan batuk berlendir. Mengkonsumsi akar kayu legi bisa mengobati batuk berdahak karena bahan herbal ini berguna untuk menghilangkan lendir. Untuk mendapatkan kayu akar legi ini, kita bisa mendapatkan di pasar-pasar tradisional yang menjual bahan empon-empon ya. Bahan yang ketiga yang bisa membantu meredakan batuk yang mudah kita dapatkan adalah madu. Batuk terjadi karena adanya bakteri atau virus yang mengiritasi jalannya napas kita. Virus dan bakteri itu tidak langsung mengiritasi, tapi biasanya menunggu saat daya tahan tubuh lemah. Dengan rajin meminum madu bisa menjaga stamina dan mempertahankan daya tahan tubuh sehingga batuk bisa cepat reda. Bahan herbal yang keempat yang bisa kita coba untuk meredakan batuk adalah jahe. Meminum rebusan air jahe saat sedang batuk bisa menghangatkan tubuh. Waktu terbaik untuk minum jahe adalah malam hari ya, karena biasanya batuk lebih parah menyerang di malam hari. Hal itu dikarenakan beberapa orang memiliki alergi yang dingin yang bisa memicu batuk. Bahan alami yang terakhir yang ingin saya sampaikan di sini yang ampuh untuk meredakan batuk adalah kunyit. Sama seperti jahe, kunyit juga bisa menghangatkan tubuh kita. Mengkonsumsi bahan herbal yang menghangatkan bisa meredakan batuk. Selain itu, kunyit juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh secara keseluruhan. Itulah beberapa batuk yang ampuh untuk meredakan batuk. Perlu kita ketahui bila herbal ini sudah kita coba dan tidak sembuh-sembuh, sebaiknya kita segera ke dokter. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Bila ada kekurangannya saya minta maaf. Jangan lupa like dan subscribe-nya biar informasi yang sederhana dari channel saya ini semakin bermanfaat untuk banyak orang. Sekian, terima kasih. Dah.